For di dia 19 di sèptèmber e trabounan relashoná ku renobashon di Kaya Grandi ta den pleno marcha. Despues di a ranka sali na Plaza Oranje djárason 12 di òktober, e siguiente fase ta bai kuminsá. Esaki segun un informe di Identidat Públiko Boneiru. Pa esaki temporalmente ta sera entrada di Kaya Grandi pa tráfiko. Ta trata di e parti di entrada di TCB i Banco di Caribe. E pakusnan ta keda normalmente alkansá na pia. Tráfiko di destinashon, habitantenan, tráfiko pa buska karga i deskargá i bishitantenan di Banco di Caribe tin mag di bira na man drechi na e krusada di e Kaya Isla Riba i Kaya Grandi i bolbe bandoná Kaya Grandi via Kaya Almirante Luis Brion. Segun kalkulashon, e trabounan di fase unu ta dura 4 pa 5 siman, eventualmente por kousa molèster di stòf i zonido pa e sernan den kompania. Riba Plaza Oranje tin asina yamá kápsula di tempu, ku aña 2002 Lions Club a pone na okashon di su 40 aniversario. Identidat Públiko Boneiru a palabrá ku Lions Club pa hinka e monumento aki den un bachi nobo di manera ku esaki ta lusi mas bunita ainda den Kaya Grandi. Durante e periodo binidero ta bai kaba elaborá e diseño renobá i inkluí esaki huntu ku entrega di fase 1.